theihsa phial hi napi in ah i zuih zawh lohna hangah hi ciang hi dan piang e. Gentehna pawlkhatte bang exercise bawl nuam. Exercise pen ka gen zel dan mah in ah kihoihsak nading hi lo, cidam nading. Tua khit tak ciang ah ei le ei bangah ki-itna ahi ve. Nang le nang na ki-it ciang, nang le nang na cidam nading na kibawl ciang kua a huh na hia, na innkuanpihte a huh hi gige na hi aw, na theih kei a leh, na phawk kei khak a leh. Na zi ahih kei leh na pasal na tate pen cidam nading hong laihsa a leh pen tua pen maw, na lungdam ding hi ei. Bang hang ahih kei leh na zi na pasal na nu na pa hong dam kei a leh, ahih kei leh nang mahmah cidam nading kin lo in ah na ut ut in om lecin kua buaisak ding na hia? Na innkuanpihte a buaisak suak na hi ve. Tua hi ciah cidam nading na hanciamna, i hanciamna na kihoihsak nop man hi lo. I cidam nading, i ci hong dam leh i innkuanpihte ei hanga buai nawn lo ding. Aina. Tua hi tak ciangah hih exercise i gen tak ciangin ah pawlkhat ten gym pai ding ah kha khat a 10, 20 bei ding. Tua bek mu, a bei khia mu. Maw? Gym pai zong thupi mahmah. Inn ah nang le nang inn ah na bawl zawh kei le gym pai lecin pen banga mite bawlte mi, oh, hih zah taka min ciam mai a laihsa hi zen maw ci. Mu ding na hi ve vo, khat vei bek na pai vo, ka cih tak bek kei le mi bek na zui vo. Mi maw? Pawlkhat in a lai company na kisemsem exercise kingah lo khin ci. No. Tuate a tuam hi. Va pai sinsin leu cin maw, gym ah pen mi a nasep kuan khit ciang mah hong pai in ah tua khit ciang a, a puante hong la in, ka gen nopna na mi a nasepna pan a gym ah kimawl ding a hong pai ahi ve. En pen i nasep, nasem, inn sungah zong kilehleh khin a nge, company te nga ka la sai, nai 10 le nai 2 sung, nai 8 sung, nai 10 sung na kisem ci kha ding. Tuate na lu pan na khe dong hong lok zo lo, na thagui, na thatang a vekin ah hong lok zo lo. Pawlkhatte le ahi cih le ahi cih bekbek a sem ahi ve. Aina, a pai le pai bekbek a sem, tua in ah na lu pan na khe dong a ding a cover zo lo e. Maw? Inn ah na sem hing ci tuan ken, inn ah om hing ci tuan ken, gym pai ding bel ken thang pia mahmah. Ok, a nihna ah, gym na pai zawh kei a le zong poi lo, na inn pan a bawl lel ding e, na inn mai ah zong bawl lel ding e. Maw, a tawptawpna bang hiam cih leh lam bek siau vo. Minute 5, ahih kei leh minute 10, ahih kei leh 15. Lam siau cih ciang zong pai nawtnawt lo ding e, phone en kawm sa khua pai lo ding e, deihtak a a vek a loh sia ngiat ding. Hi thei leh exercise hoih penpen bang hiam cih leh dian hoih pen ahi ve. Diang, maw, dianna. A tomin ci ni leng khau kan hoih pen ahi ve. Khau na kanna na, na pumpi nang pua zo, nang dom zo cihna lakkhia e. Khau kan maw. Kei bang khau kan pen exercise lakah mi kimi bawl ding a bang hoih sang cih leh khau kan ken thang pia pen maw. Inn ah a gik lo ten diang zo lo pah e. Tua na diang zawh lohna pan, aw, ken ka pum dom zo kei ngei cihna pan ah hong om om ding cihna ci ni. Ka gen nopna, ni khat in ah minute 10 na bawl pen tawmsa kei o, nisim na bawl tak ciangin ah ni kal khat sungah minute bangzah hi a, minute 70 hong hi ahi ve. A bawl lote sang kilamdang zaw ding. Tua kal khat ah minute 70. Kal nih ciang bangzah hong hi. Kal thumte bangzah hong hi. Kha khat ciang bangzah hong hi. Tua e, en pen, hun kinei lopi cin, minute 10 khawng bawl tawh thupi lo khawng sa kha thei e. Ko lamah zan 11 hi ta ei ci Nauthon. BJ, BJ. Koi taka om ahi a, koi taka om na, lungdam peuhmah ei maw, zan 11 pipi a nong et. Ina na ihmut uh a suah a le zong maw, na na lum vo, bang hang cih leh ihmut zong thupi mahmah maw. Den ciang kong gen nadingah hong pai lai, ihmutna i nak thupi lua hi na maw. Tua i tak ciangah zingsang na thawh ciangin na na en vo, na phiat kei ni ngei maw. Lungdam lua ei. Ina ka gen nop ina, a neu no pen en thupi sa kha lo ve. Tua minute 10 na bawlna ina tuni bangmah sem zo lo kha thei mah inteh. Ahi hang nisim nisim ina minute 10, minute 10 na bawlbawlna in a kha hong cin tak ciang ina na pumpi ah kilamdanna a ngom ding hi e. Maw. Tua hi na, na pumpi cidam ding, na ngaihsutna, na hahkatna ina, nang bek a ki-it hi lo a, nang bek a kikhual hi lo a, na innkuante zong na khualna hi zaw hi, innkuante zong i khualna hi zaw hi, cih tuni na a thak a i phawk ding, ken hong deih i ngei maw. A manna leh, i gihna tam lo ding, i ci, banga i pumpi a natna tuamtuam om le ei bek buai lo a tawpna kua teng buai, innkuanpih khempeuh a kibuaisak e maw.